Praise the Lord, everyone. Good day to you all. I hope you all are doing well. Dear viewers, moi aji Sotovi village Gaspaniwan te aishe. Itu Mister Akavi N Zhimomi, INC candidate ke log kurina, taila journey kinia ja ase aro taila public khan la kinia response ase, itu khan janibole aishe. So moi khan ekta duita tai log kotha kurina taila journey janibo. Here we go. Brother, bishi khushi ase, enika apni sob manu la behalf te pra hosa karne khara hoa dikhi na bishi khushi ase. To apni ke introduction dibole la to eku need bi nai, because everybody knows about you. Aru manu bishi apni ita to prachar bi bishi hoi ase. To apni la opinion kini ase enika this time election te? Apni la last time bi apni election kiba kuri na aishe, aru this time la apni la kina response ase, apni jitibole ase na kinia bhabna kuri ase, ratio te kinia? Thank you, Miss Olivi. Apni ke bishi thanks. Aro enika ami khan prayer meeting kuribole time dia aha karne apni ke bishi thanks. Ami la naam to Akavi N Zhimomi ase, Indian National Congress, INC la candidate, 4th Gaspaniwan, one of the biggest constituency te ami khara kura ase. Aro ete thaka khan to moi la friends, family members, sathi khan ase. Ami khan to every night gather kurina prarthana kore. To enika aha time te apni ahi kena ami khan la interview loa to bishi khushi pa ase. Hoi, ami la wave sabo koile to ami to bhal ase, bia ase bi nokobo. Hoile bi etia tak to ami khan to bhal ja ase. Aro public la response thik ase koile to etu bar to ami khan to poisa to manu la mon kinibole na paribo etu bar to. Aro sob jaga te bosti khan te change lage ase koina public khan bi ami khan ke welcome kura ase. Response to bhal pa ase, phone calls khan bi ase. Aro meeting kura time te bi public khan pra ami khan ke positive response, feedbacks, aro encouraging words khan etu dia ase. Aro etu ekla nohoi kena party workers khan la energy sai kena, sathi khan la energy sai kena, aro ami khan la camping kura time te dukh pai jale bi, gao mangso dukh pai jale bi, aro energy level to aro high ase. Aro enka kurina ami khan to camping to bhal pa ja ase koina apni ke bi koi dia ase. Aro etu tu dikhibo pari ase, positive bishi response pa ase, aha jaha te dikhi na na. To aro ekta hudibo mon thaka tu, brother, apni etu election te ulaishe koile tu, what is your, you know, apni la ki planning ase, bosti manu khan karne, apni la area karne, apni ki ki kuri dibo mon? Ki apni la? As an elected MLA, ami la kam tu ki ase koile tu, etu kor dibo, etu kor dibo, etu nokobo. Commitment bana tu mistake ase na. Ajikali contemporary world ase, civilization age ja ase. Notun notun kisim kisim bhal bhal policy, aru government bi policy notun notun ahe na. Etu hisab te ki kuribo lage, etu tu automatically ulai jai. Departments khan tu 84 thake. Aru 84 departments te policies khan, programs khan, aru ketiaba tu notun policies, programs khan tu etu MLA khan pra public logote interactions kuri kena jai kena interact kuribo, public la dukh ki ase, ki bimar ase, to aji enka kurina discussion kura nishina. Elect hoise koile to ami la promise to ki ase koile bosti bosti birabo na. Public la dukh ki ase, khali chief guest mati kena ami ke etu invite kuri dibi. Khali bosti te interactions kuribo, bhika chawa hoile bi cup te dhori kena bosti bosti jai kena dukhiya manu te bi bohibo, youth khan te bi bohibo, church leaders khan te bi bohibo, aru etu opor te gaonburas khan te bi bohibo, aru elders, student union leaders, aru intellectuals khan te bi bohi kena, best thinkers, best minds khan te bohi kena eneka banaise koile tu society tu age jabole pare. Totally agree. And etia brother, apni la tu vision tu bishi clear ase, sob manu bujibo pari ase. Hoile bi ajikali tu bishi letra game bi chole, dirty dirty game. To etia enika bishi nohoi nohoi koile bi bishi manu poisa para kheli ase. Aru apni tu ekdum independent, ekdum sapha para clean election te khara hoi ase. To enika te bishi bishi sabole para tu bishi bosti bosti la leaders khan para kunba khan ke tu ene camping karne bi bitor te bi ahibo bi nadia hoise. Ami khan tu enika fix hoi jaise, tai ke dibole ase, etu ke dibole ase, enia bi dikhibo pari ase. To etu khan sai kena eku insecurity feel kuri ase nai? Tate insecurity feel kuribole kam nai na. Democracy ase, secular party ase, every political party ke respect kuribi. Ami tu koi mon ase, voters khan ke. Tate ami khan bosti, tai khan la bosti solid hoi jaise, gusibole dia nai. Etu bi nokobi na. Etu koisile tu tate problems khan ulai jabo, misunderstanding ulai jabo. Kotha kotha ami khan INC ase, INC khan 24 te ulai jabo, tate bi question mark thaki jai na. Etu khan moi kobole mon thaka tu sob party ke invite kuribi na, candidates khan ke bi, sob ke bi vote dibole apni khan khushi kuribi. Hoile bi kotha kotha ami INC ase koile ami ke vote nadibo koile etu bi nokuribi na. Etu khan independently sob ke etu respect kuribi, constitutional rights ke respect kuribi, aru voters khan la etu voting right tu etu respect kuri kena nijor nijor ke bi vote dibole dibi. Etu snatch kuri kena gaonbura khan para loi ja la, nohoile elders khan para loi kena pack kuri dia la na. Kotha kotha etu para ami khan polling agent bi bishi strict rakhibo. Sob ekta manu para sob lagai jibole etu bi nohobo na. Camera system bi thakibo, polling agents khan thakibo, aru etu opor te party workers khan ekta polling booth te 10ta 20ta tu thakibo. But enika bhabna thakishe koile gaonburas khan, elders khan, etu gaonbura khan para loi kena sob di dibo koile etu tu nohobo de. Etu tu nohobo, sidha etu ase. Ajikali likha pura zamana hoi jaise. Kun bi kun la niche boha la zamana nohoi na. Sob la hath te phone ase. Sob voice uthabole pare. Te enika bandi kena gaonburas khan, elders khan para rakhibo koile tate jhagra bi olabo na. Election piche te bi jhagra olabo. To ami khan piche te 2024 te INC khan ruling te ahi jaise koile to tate bi question mark ahi jai de. To etu elders khan etu bujibo lage. Etu politics to daman la politics nohoi na. Ami khan future te bi sai kena sob jaga te understanding thaki kena packing kuri kena bosti wala khan ke dibo na bukule etu tu mistake ase. Constitutional rights etu hamper kura ase, aro freedom of voting right etu bi etu express kuri na para tu it's a crime de. IPC section te it's a crime de. To etu bujibo lage. Etu bosti manu khan bi etu enka house le FIR bi dal dibi sida jiko. Sob jaga te ajikali police station to ulai jise na, FIR dal dibi. Ami tu sida jiko. Okay, thank you for the answer. And one more thing, etia tu enika tu bishi hoi ase, dirty game ta explanation apni pura tu bishi manu tu buji jaise pare, hoile bi kunba enika bi ase youth khan, takhan tu clean election ke support kurina takhan bi right leader ke choose kuribo mon hoile bi bishi family side para bi bishi dominate bi kuri jai na. Aru takhan ama baba tu kile mane purana candidates khan logote bishi bhal relation thaki kena takhan napari jai, bishi youth khan bishi double minded hoi jai, ketiaba na ki kuribo nokuribo. To etu khan karne apni enika type khan youth khan ke ki kobo mon ase? Simple example kobo. Ekta constituency te ekta story, real story ase koise. Nagaland te happen hoise koile. Tai la baba para 3 lakhs rupees loi kena aise koile, etu chukra para kile 3 lakhs rupees loi kena aise koina, tai la baba ke kheta aise koise, maribole. To baba to maaf rakhibi koina, etu poisa loi kena aro candidate ke wapas dise koise. Na. To etu matlab to youth khan bi change lage ase koile, ama baba ke bi sikhabo lage de. Marpit kuribi gal nohoi, hoile bi dhomki dibole para jaga te dhomki dibi. Kile mane elders khan para mistake ase dhomki dibi na. Tai khan apni ke bosti para kheta dibo koile FIR bi dal dibi na. Etu sidha sidhi kobo. To etu khan constitutional rights to etu respect kuribo lage. IPC section puribi na. Kun bi kun la niche te etu crime to kuribo napare. Bole bosti wala khan public khan etu na buja karne, tai la rights exercise kuribo napara karne, society age te jabo napare. To etu youth khan, public khan, educated manu khan, unemployed khan etu bujibo lage. Thank you for the response. Ekta question hudibole mon thaka tu, apni enika campaign, apni bishi puja aru bishi bhal para chuli ase. Eku bi challenges face kuri ase na etu maje te campaign kura time te difficulties ya side para apni la opposite side para eku difficulties face kuri ase na? Election la niyom ase na. To challenges to sob jaga te thake. Manu khan ke deal kuribole, diplomacy bhal cholabole na. Hoile bi etu sob part and parcel of politics ase. Politics te ghusi ase, to etu khan to accept kuribo lage ami ke bi. Aru etu to strong kuri kena jai ase, mon bi dangor kuri kena jai ase, atma te bi, mangso te bi na, prarthana te bi. To etu public la opor te ase. Jetia apni khan ami para apni ke servant na. If you want me to be your servant, ami para apni khan la servant kuribole, apni khan ke serve kuribole icha thakise koile, apni khan bi noguma guma time te ami ke yad kuribi na. Aro vote ami ke Congress te dabai dibi na, jite de. Aro prarthana kuri sabi, Isor para apni khan ke kotha kuribo. To etu challenges ase kobo na. Aro biswas ase, Isor para apni khan ke kotha kuribo na. Thank you. Aru ekta last, bishi time loi ase pare, hoile bi ekta last. Sa manu viewers khan ke apni ki kobole mon ase, especially etu youth khan bishi under pressure thaki jai, family la, nohole to bosti bosti te, etia age te point kotha kura nishina gaonbura khan la, nohole to kunba khan para bishi takhan ke dominate kuri na, ketiaba to vote bi dibole na pari jai na. Etu khan te takhan ke ki message dibole mon ase? Ki kurile thik hobo? Ami kobole mon thaka tu, ami la constituency bishi dangor ase, 120, 30 villages ase de. Sob manu ami ke expect kura ase, as a candidate ami la bosti te ahibi. Nohole to vote napabo, etu la kotha bi ula ase na. To ami bi 2 months te iman bira ase, khotom bi nohoi, dangor constituency ase to. To moi kobole mon thaka tu, by chance ami para apni la bosti te theng gusibole napari kena thakile bi na, aro election punchi jaile bi, ketia bi nabhabibi ki Akavi tu jita jita apni khan la bosti khan ke nasabo, etu nabhabibi. Apni vote dibi nadibi na, apni vote dibi nadibi, Moi tu apni la, ami la constituency ki diktar ase, ki bimar ase na. 365 days te, 5 sal te 1825 days ase. Tu etu 1825 days te 150 village tu birabo napare neki? Birabole pare. Eta tak bi camping time te iman bira ase bole tu, eni bi super jet nisina, jet fighter nisina tu birabole ase na. To moi kobole mon thaka tu, mon chutu nohobi, ami apni khan na bosti te theng gusa nai koi kena ami ke vote nadibo, etu bi nokobi morom pra na. To kiman birabole ase, birai sabo, ami bi para tak tu. Hoile bi, jete ami kunba jaga te colony te, wards te, apni la ghor te door to door ahibo naparisile, map rakhi dibi na. Aro apni khan he Akavi hoi jai kena, ami nopuncha jaga te bi ajikali tu social media world hoi jaise. Social media te sai kena, apni la views, opinions, wishes khan sai kena, sai kena nohoi kena share kori kena, kunba nabuja manu ke bi bujai dibi na. Change lage koa tu etu ase de. Moi Akavi ekla para naparibo. Apni khan la support lage. Support koa tu apni khan etu cooperation dibi. Apni khan para support di kena etu message tu spread kori dibi. Tinole apni khan para vote dia hisab te ami elect hoise koile tu apni la dukh sukh, apni kanda time te hanky para suku pani musa nisina ami para ahi kena apni la dukh sukh musi dibo. Etu kobo moi. Apni la bacha la future banai dibo. Pet, ama la pet te thaka la future bi bhal jaga banai kena rakhi dibo. Etu kobo moi. Thank you so much for all your kind response. Aru apni la etu journey karne best of luck. Thank you so much. Aru etia to apni la etia family members and supporters thaka khan logote ekta duita interaction koribo, if you allow. Yeah, please take. Thank you very much. Hello, sir. Apni bishi strongly brother logote khara thaka dikhi ase. Ki karne khara hoi ase, ki vision dikhi ase, etu olop koi dibo. But before that, olop apni la short introduction di dile bishi bhal hobo na for the viewers. Okay, thank you. Ami la naam tu hoile Khelpa ase. Ami district Seva Dal team te general secretary ase. To, thank you once again. Etu kotha kobole chance dia tu bishi thanks ase. To bishi kotha koi kena kam nai, because ami tu kobole mon thaka tu specially youth khan ke encouragement koribole ase. Because ama khan etia ki society te ki chola ase, government system kini ase, etu nakoile bi youth khan sob jane ase. Etu para Sir Akavi is the right candidate. High time ase. Etu para, etu specially youth khan etu jani kena tai ke support kurile bishi bhal ase. Moi kobole mon thaka. Etu para moi tai ke support kura nishina, moi youth khan ke bi koa ase. High time ase etu, etu right time ase, right candidate ase. Because etia specially youth khan uneducated hoi kena kinika frustration hoi ase, kinika difficulties hoi ase, etu para kali ki hobole ase, etu youth khan jane ase, etu para kali sai kena etu kam kurile bhal ase, because he's the right candidate. He's a man with a vision. So, baba ama khan ke kobi, youth, because youth khan hi society ki level te ase, sob jane ase, etu para Sir Akavi ke support kurile bhal ase, etu koi kena etu For the bright future, na? Yeah, yeah. Okay. That's all I want to say. Thank you. Thank you very much for your words. Thank you. Okay, hi sir. Apni bi ete bohi ase koile to ekta, bohi ase to ekta duita kotha share kori dibo. Brother logote starting pra, apni starting pra ase na? Hoi, starting pra ase. Okay, ki bhal lage na tai ke, tai logote support kori ase? Ami tai ke support kora to hoile clean election, clean election kune uthibo koi thakise, sob manu bhoi lagi jaise. Hoile bi Sir Akavi pra clean election te khara kuribo koi kena mon dangor kura karne ami tai ke support kuri ase. Okay, that's really nice. Aru viewers khan ke kiba kobo mon ase? Etu kobole mon ase, koa nishina tai mon dangor kuri kena khara kura time te ami khan jun manu dukh pai ase, tai enika jowan chokra hoa time te mon dangor kuri kena aha nishina sob manu mon di kena tai ke support kuri kena tai ke uthaise koile ami khan dukh thakia tu tai sabo paribo koi kena ami mon dangor kuri ase. Sob manu enika mon dangor kuri koi kena janai di ase. Thank you so much, sir. Sir, apni la naam ki ase? Ami la naam tu Kohovi Achumi. Okay. Gaonbura ase. Oi. Okay. Kotha pra introduction dibole pahori jaise. Khuboto la na? Khuboto unit president ase. Okay. Koboto unit president la opinion sai loise. Thank you so much for your time, sir. We have one more person here with us. Ijana, moi la naam tu Huto ase, aru moi tu Akanakari wala ase. Okay. Elbeto bosti. To ine commonly ekta kotha kobole mon ase, ekta duita na. Kile kole mon aram napa karne. Tai tu moi la sathi ase, and then moi la childhood friend. Ni Sir Akavi. To aji kile tai karne inya kotha kura ase koile tu, moi khan tu ajikali manu sai ase, GBs khan ke aru thaka manu ekla sai ase de. Moi khan nathaka manu ke tu nasai. Public khan tu bosti te ekta kotha bi kobo napare. Ruling party khan eta sob kami kami, eta common words. GBs khan ekla sai ase. Bole moi khan nisina ke tu, moi khan sob equal ase tu, vote tu ike ase tu. Kun bhal para ruling cholibo, moi khan bi etu ke sai ase de. To etu bar tu change lage. Aam Aadmi Party para moi la Sir Akavi para aise, Uttam de tai logote ase. Thakise, Akanakari de. Aam Aadmi Party para eku nathaki na, eki logote berai kena aise. To moi mon bikha tu leadership khan tu public ke sabo lage. Hoi na nohoi? Unit ke sabo lage, bosti manu ke sabo lage. Itu nasai de. This time moikhan change lage koa tu moi la Sir Akavi tu nathaki kene bi tai la pocket te 1 taka bi nai. Etia sabi moi la dressing te dekho aro. Moi takhan bi lagi na ase. Moikhan nije tai la photo soto manu ke tai la chehra chinibo dibo karne moikhan chamal tok jai kena moikhan sticker lagai kena ahise. Ma kunba tu moikhan ke hoi, sabo hi napare thakibo. Moikhan ke bia bi kobo. Hoile bi, itu bar tu moikhan bi budli lagi ase, change lagi ase. Itu koa karne, moikhan tu sob manu, sabi, poisa dangor nohoi de. Poisa dangor nohoi. Budli lage, change lage koa ase, koa koise koile tu, moikhan la Sir Akavi ke uthabo lage. It's not about, like, money and whatever, like. Hoi, poisa tu sob manu lage tu. Hoile bi change lage tu, main tu change lage tu. Etu karne ami ekta duita ine koi di ase, commonly koi di ase. Anyways, moi tu eku leadership nai de, moi tu ene as a simple man. Public ase moi bi de. Hoile bi manu ki moi la bia koi thake, bhal koi thake, hoile moi tu Sir Akavi karne stand korise. Last tok tai ke support koribo. Ki hoile bi, jitile bi najitile bi tai ke support ase. Eku piche te ki hobo sabo, Isor morom para na. Enika leader hi lagi ase. Oh, enika leader hi lagi ase moikhan tu na. Etu time te khara nohoile kitia khara hobo? Hoi, hoi, hoi. In future, baba ama bi eku kuribo para na to. Moi la baba khan tu Jacob, Sir Jacob khan nohole kunba MLAs khan ke log kuribo para na to. Hoile moi tu presently Sir Akavi logote bohi kena, ekelogote bhat khai ase, ekelogote bohi ase, ekelogote prayer meeting kuri ase, ekelogote workout kuri kena ekelogote berai ase to. To enika lagi ase, moi enika candidate lagi ase. Etu karne moi sida spread kuri ase. Moi tu Akanaka la ase, Elbeto bosti la ase, Hoto ase. Sob manu dekhibo, moi sida koi ase declaration. Ki ase, ki nai, etu bhal para na, development and society la bhal kuribo karne. Ene koi kena tai laga bhabna bhal thaka karne moi tai logote berai ase, tai logote bohi ase. Last tok aro thakibo. Okay, thank you so much. What's your name, by the way? My name is Hoto. Hoto. It was nice speaking to you. Thank you so much. Okay.